Мин пенсия тахсан бараммын, ол 99 сыллааҕы туох да үрдээн ыалдьыбытым манна сытта. Дьэ ол ону кэннэ кэпсиэм. Онно ол кэнниттэн 99 сыллаахтан чэ 2 тыһыынчаттан 2009 сылга дылы изо студия арыйан үлэлээбитим. Итини буоллаҕына Уйбаан Степанович Боескаров туохтаабыта изо кылаастар арыйан изо студията арыйан үлэлээдибитэ. Тоҕо диэтэххэ ити ол туох да суох буоллаҕына холобур оскуолаҥ били традициятэ бүтэн хаалыаҕа диэбитэ. Инньэ диэн кини изо студия уонча сыл үлэлээн арыйан эмиэ уол оҕо үөрэнэн талан ылаҕын оҕолору үчүгэй диэн ол хатта оҕурдук. Инньэ гынан онно эмиэ оҕо үөрэнэн ол үөрэнэннэр онно эмиэ хайдыы ити холобур ити хайдыыларыгар бу дьэ бу аны ТТС-тэн Хабаровскай бүтэрдэ Хэмээмэс Хабаровскай университетын бүтэрдэ Яковлев ким ким этэй били сөп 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 бастакы Баанньа Уйбаан Прокопьевич ол эмиэ Хабаровскай бүтэрбитэ мин кыыһым Туйаара бүтэрбитэ Хэппитигэр Хабаровскай университетын бүтэрдилэр хотугураабын ордук уонна ити холобур ити бастакы ити үөрэммит кэмнэргэ үлэлээбит сылы студия оҕолор оттон дьэ бу оҕолорун кэлэн мин студия барбыта кэннэ бу Антон Титовичтаах Тимофей Степановичтаах Тимофей Степанович техническэй творчествоны туох да үрдээн хайыннарбыта манна хатта улууска биир биллэр үлэлээх учуутал буолбута. Бу Анатолий Титович республикаҕа Чечения бастыҥ бастакы Олимпиада бастакы миэстэлээх оҕолору бэлэмнээбитэ. Мин үлэлиир кэммэр үһүс иһин буолаллар этэ. Аны туран мин үлэлиир кэммиттэн ити Николай Николай Алексеевичтэн мин кыра уолум анаратах тугу бүтэрбитэ. Инженер строительныйга киирэн үөрэммитэ, гражданское строительство. Онно киирээйтэн туох инженер графика диэҥҥэ бастакы сылыгар бастакы кууруска республика бастакы миэстэни ылбыта. Иккис сылыгар үһүс миэстэни ылбыта. Үһүс сылыгар иккис миэстэни ылбыта. Хэп да бу. Бу инженер графика республика үрдүнэн. Онон ол аата биһи хаамы хэптээх буолан үлэлии хамсыы сылдьыбыт эбиппит. Оннук. Оннук. Ордук. Онтон бу ол кэнниттэн буолан ити ыччаттара Олимпиадаҕа первое миэстэни ыланнар туох да хайдан идэ бөҕөнү баһылааннар биир сүрдээх талааннаах Яковлев Елисей этэ туох да Чеченя сүрдээх сильный. Онно билигин ити ким тахха сылдьар үчүгэйдик худуоһунньук быһыытынан Паскатин Данил диэн ол. А ити дьэ ити мин изо студиялар үөрэммит этэ. Дьэ ити ити уолуҥ маладьыастаата. Олох онно манна үөрэнэ сатаабытым диир үөһээ Бүлүүгэ киирэн да уонна ханна эрэ эмиэ баран үөрэнэн эйиэхэ кэлэн үөрэнэммин бу сайынным эйигин хаһан баҕар учууталым дьээ диэн махтана турардаах манна кэлэ сылдьан ыһыахха оҕурдук билим мультипликатор уонна өссө преподавателлыы сылдьар Дьокуускайга. Ону бу оскуолаҕа кэлэн эмиэ уруһуйдаабыт дуу хайаабыт дуу игин быһыылаах дии кэлэ сылдьыбыт аһайын үлэлээбит Холобур үөрэппит оҕолортон ити Григорьева Оля Григорьевна билин хайдах курдук куоракка Көмүлүөк. Көмүлүөк главнай дириэктэрэ быһыылаах оҕурдук элбэх үлэттэн таххар ити. Элбэх үлэттэн үчүгэй керамиканы. Бэлэмнэнииттэн. Ону мин дьиктиргиибин ол үөрэнэ сылдьан кини ара мин биирдэ самостоятельный театрын натюрморда уруһуйдаан кэлин диэбитэ. Ону Оля буоллаҕына туохтаах маннык фарфоровай тэриэккэ уонна натюрморт туран еще баҕа уруһуйдаабыт. Ол хаалта фарфорга таттарбыт эбит дии. Тоҕоруобуна олоҕун хайысхатын итиннэ булбут эбит дии. Дьиктиргиибинэ. Ол туоҕа оҕордук дьэ уонна ол ити атын оҕолор ити холобур Ксенофонтова Таня диэн баар буолт быраас Арианна оҕолоро ити туох да өйдөөн үчүгэйдик уруһуйдууллар этэ. Ол гынан баран онтуолары кини худуоһунньук буолбатах медицинскэй быраас буоллаҕа. Ону этэр биһиги уруһуйдаабыппыт туох да өйдөөн туһалаабыта. Уһаҕына хаартыскайын төбөт буолахтар суох барыта илиилэринэн уруһуйдаан били киһи организме ону маны уруһуйдааннар үөрэтэллэр буолла. Инньэ диэн этэр этэ холобура. Онон үөрэхтэригэр тэһит үлэлээбит үөрэммит оҕолор туох туһаныллаллар дии саныыр буоллаххына, хаама кырата дьиэлэригэр хаайка буолан дизайнер буолаллар. Вот. Бу тебе холобур чугасты бу Максим Ларисаны Любомир эмээхсинэ дьиэтин хобу-хобу уларытан дизайнердаан иһэр. Дизайннаан иһэр. А куруук уларытан. Уонна кинилэргэ төрүттэригэр хааннарыгар баар эбит диэн. Оны тоҕо диигин диэтэххэ ти Капа баар дии. Капиталина Михайловна. Туох төһдөөх туох төһдөөх талааннаах оҕордук буолар. Сөп уонна тугу кэпсиэххэ диэххэ дьэ эн биири олоххо туох приключениелар иһин буолбуттара диэн диэн боппуруостаах быһыылаах Ону буоллаҕына дьэ кырдьык биһиги ол төрүппүт Туруйа ойуун эппитинии туох диэбитэ. Туруйа ойуун туох диэн эппит үһү. Мин аймахтарбын, төрүттэрбин 9 үйэ тухары араҥаччылыы сытыаҕым диэн. Вот. Эптэ. Дьэ, ону мин дакаастыы сатыахтаахпын. Холобур, тугуй дьэ? Бастакы бастакы приключением. А, дьэрэ? Бастакы приключением оһырыттахпына буолбута. Ол Далыырга Кырамда диэн ферма аһайын тэми сүүһэ хомуйааччы буоллаҕына. Вот. Оһаана күһүөрү ипсэ хааланабын бэһис тохтус кылаас оҕото булуохтаах. Ара биир сис күөлүгэр тиийдим. Урут сылдьыбатах сирим. Тахаммын сүөһүлэри батыһан тиийдэҕим. Ара моонньоҕостор олороллор. Оттон биир куһуппутум араанньы буолан бу кэлэн кэннибэр ычыкыҥҥа түстэ. Ону көрдүү таҕыстым. Оҕом хааман-хааман бара турар курдук. Ону мин батыһан иһэбин. Ычыкын буоллаҕай. Оттон ытан өлөрдүм этэ дуу. Оттон биирдэ эти хирманан баар этэ диэн бардым. Хата, мунаалым. Хайда диэки барабын билбэппин. Ыксаатым, биир улахан хаппыт это бутуктаах тиит турар. Ол мин оһоон тииккэ хатааста элбэхтик моҕотойдообут киһи буоллум. Тииккэ хатаастан таҕыстым, үһү таххаммын көрдүм. Туох да көстөр барыта килиэр ойуур донор. Аа, күөлүн көрүөм дии санаата. Оннук буолла. Ата кэлбит күөлүҥ чугас булла эбит. От тиитиҥ намыһах булуона көстүбэтэ буолуо. Ини гына түһэммин мээнэ хаампалаан хаампалаан бараммын арай ыллыкка киирдим. Ээ чэ бу ыллыгы батыстахпына биир эмэ күөлгэ тиийэм, отчуттарга баар тиийэм ини токкуйдум оҕо киһи. Ыксаатым, муннум диэн. Оннук буолбакка. Оттон дьэ ол тиийэн баран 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 дьэ сүөһү ыллыгын батыста батыс батыста. Арай биирдэ өйдөөн көрбүтүм күөлбэр киирэн турар эбиппин. Оо, үөрэн да буоллум. Уһаҕана от үлэтэ буолла. Мин онно ханна мээнэ бараалтым буоллар ким булуоҕай? Инде булбат аа. Булбаккын онно таа ыттыалардаатым. Ити биирэ. Оттон дьэ оскуоланы бүтэрэр дьылбар ити биир сылгычай тыыннаах хаалбытым. Оттон оскуоланы бүтэрэрбитэ субботник буолла. Учууталларга хаас аайы мас мастыыбыт оскуолаҕа. Дьэ ол биһи онус кылааһы бүтэрээри сылдьар дьон буоллахпыт. Ай Николаев Киэсэтин бииргэ Адамов диэн бииргэ үөрэнэр уолбун кытта Эрбинэн икки тутаахта эрбинэн тиит охтору буолар. Биир өттө суоллаан баран бүтэ эрбии турдубут. Дьэ эрэ биирдэ һуу-һаа буоллар эрэ. Өрө көрө түсү, оо, дьэ биит биит тиит бу тыккыйаанан иһэр эбит, оруолуна биһирдибит эрэ. Биһи уолбар этээппит кытта уолум баттыойда, мин баттыойда хаарбыт буолла маннык киһи. Оны били оҕолор буолла, хаары көнөр буолла. Ок, дьэ биһи турбут тиийбиттэр дьэ эрбиибитэ кэлэ түспэт туга. Аайыакка. Дьэ онно өйдөөх хаһаабыппыт буоллун. Оҕоду. Уже труп, труп буолар буолла. Онтубут буолла ити Олещенко диэн хохуол учуутал кэлэ этэ, кэргэнэ быраах этэ. Ол физика үөрэнэ иһэн да туох барбыта. Ол киһи баран тиитин көрдүбүт. Бу тоҕо биһиэхэ оҕотто дии. Буобура курдук эрдэрибит. Оруолу тула тула майдан. Оттугата буола ону ол Мирона Александровна директор холбуйааччы. Ол ол этте ол. Осторожно дьон күргүйдүү хаҥата иһилиннэ. Уонна ол она хаалла. Ити икки сыл итин итиннэ таалар була. Оттон диран дьэ университекка үлэлии сылдьыбытым диэбитим дии. Дьэ онно сылдьаммын ол геологтары Лена Лена суох да буох диэҥҥэ бух да суох ол диэҥҥэ онно илдьэ бардыбыт бэһиигэр. Пароходунан бараан теплоходунан. Ол тиийэммит онно геологтар лааҕырда онно аэродреһы үөрэтэллэр эбит. Онно аэродрес баар эбит үчүгэй баар хайа сырайа быстыбыта. Уонна дьэ үөнүн-көйүүрүн ону үөрэтэллэр эбит. Дьэ ол сылдьаммыт да иккис сыл бар ити, иккитэ бара сылдьыбыта. Ону иккис сыл барара дьэ биирдэ устудьуоннаргын баран аҕал диэтилэр. Моторканы Москва мотордар баара суоҕа. Ону буоллаҕына дьэ ол кыра кыахтаах. Арай биир хандьытаат дьахтар баар этэ. Ол уолун иһин илдьэ барбыта. Тохсуска үөрэнэр уолун. Ол бэйэтэ баҕатынан барсар дьону кытта, ийэтин кытта. Ол моторкаттан корпуһун ыллыбыт уонна ол моторканан дьэ устудьуоннарбытын аҕала бардыбыт. Мин бу дэриэбинэ киһитэ буолар. Төһөннө кытынна сылдьан оччону үчүгэй диэн буолар. Тыылыы Арай бурдук биэрэгинэ сыннаран баран истибит. Онно хайа турар очуос бурдук хайдах тубус туруору. Ара биирдэ өйдөөбүппүт атын дойдуга тиийэн кэлбит. Долгун боокола кэлэ хайаһааллар маннык бурдук мин була хит аппарт курдук олох бу эриһэкэ курдук тиийаабыппын ыгыр һуу чэ доҕор ньычааккардар моторум өрө бурдук куугунаан таҕыстына ох бурдук тиэрэ түһүөх курдук аа оо уолум хараан көрбүтүм олох бу чайаабыт мотокорпуһун икки өттүттэн тутуспун муҥнаах о хараан билигин да көрөбүн куттам хокко да орулу-орулу эһэбим аллара куугунаатааны били хайдах таххыбытай да аллара түстэни оо долгунан барар буоллум диэн ыксаатым оттон лых гына хаайа түстэ хэптэ оо онтон эмэ моторун өрө куугунаа таҕыста Эмэ. Ээ уурдук Һээт ол кэрдэ миэхэ өйө киирэн кэллэ уруулбун эрэ хамсатыахпын наада эбит диэн уруулбун туора туттум даҕаны долгун маннык иппиискэ курдук туора охсор эбит диэн оттон эмиэ орто өрө куугунаан таҕыстым оо онтон үрдүгэ диэн бу диэтээр үрдүк быһыылаах да оттон эмиэ урулу-урулу түстэ урдук иэдээн да Оттон дьэ ордук биэстэ да алтата да оннук түһэ-түһэ дьэ мин уруулбун эрэ тута олоробун. Оо уолум һырайан көрдөххүнэ иэдээн дьэ. Ордукунан арый намтаата. Үөс диэки тиийдибит долгуна да баар хатта. Ол гына оннук быһылаа буолуо дуо. Уоскуйду. Оо һүрээҕим хайдах истэ дьэ иэдээн. Уу оттон оттон токуйдаатым. Балыксыттар эбэни ортотунан кэлэллэр. Уонна лаарга туора сүүрдэн тахалар. Ким да кытынна сылдьыбат. Оттон били үөскэ долгунун кыра буолар буоллаҕа дии. Дьэ, оо, онтон сүрэҕим хайдан тиийэн, дьэ, ол оҕолорбор тиийдим, студеннарбар. Ону улахан нуучча уолаттара бааллар. Оттон бары бу баалы дьоннор буолла. Мотору барытын ыытар дьон. Сүрэҕим хайдаҕын этэ, ол таманы илдьэ барыҥ мин наһаа долгуйдум диэммин нуучча уолаттара эбит. Оҕолорунан Онтон ыла Перезин диэн онно биллим дии. Перезин диэн ааттыыллар эбит диэтэ. Онно таах-таах биһи барардаах. Өссө киһи оҕотун илдьэ барыахтаах иэдээн дии. Оны ол уолтан эттим ээ, маамаҕар да кэпсээйиккин киһи эрэ ылбат. Тоҕо кэпсээбэт буолуо кэпсээтэҕэ. Ордук. Ити биир Хас случайы кэпсээтим? Үһү. Үһү кэпсээтим. Аны биир случай. Бу манна кэлэммин. 99 сыл иннигэ, биир сыл иннигэ тоҕуон аҕыска дуу үрдээн ыалдьа сылабайдаан хааллым аны. Туох да Ону ыарыыбын мүлүрүтээри аргы иһэбин эптэ. Ааспат, тоҕо истээх холуочуйдаххына эрэ тымнаабыта буолар быһыыла. Оттон ол сылдьаммын бу Түүкээҥҥэ балыктаһа бардым ити. Николай Володя, Алексей Федот уонна ити Нина Афанасьева оҕонньор Киргиэлэйэп Бүөккэ уонна өссө биир ким баар этэ, Эр Бөтүрүөп Михаил Бөтүрүөбүс буоламмыт дьэ бардыбыт. Илимнии, муҥхалыы. Ыайдаһыйдаммын хардаах. Өйдөөбөппүн ааһан. Онно тиийбитэ бултаатыбыт, алтаатыбыт. Оо биир түүн Бүөккэм этэр бааһынай Бүөккэм оо куттаан да өлөрө сыстын хайдах буллум ол диэт. Ээ уон оҕочоонох Бааска баар эбит диэтэ бокуонньук. Оо ычыктаан буоҕаҕын, түлүкэтийэн буоҕаҕын диэтэ. Оттон онно сытаммын ыалдьан ол ол киэһэтиэ манна кэлэ аҕаллыбыт ол түүн дьонноро кэпсээбит бу иэдэйбит диэтэҕин. Кэлэммит манна кэлэ сытын аастым уонча күн сыттым манна балыыһаҕа укуол биэрэллэр уонна туох да суох. Оройуоҥҥа киирдим эмиэ биир уончаны эрэ кэлбэккэ сыттым оттон Роза муҥнаах Дьэ куораттатын били ким Никита Тиис уола Павелик баара дии, быраас. Ол дьэ куората булун кытаатыҥ диэбит. Онно Розам ити туохтаан флорист булан дьэ бардыбыт. Ол дьин ыалга тахан хоннубут. Сарсыарда буорка эрдэ киирээри. Онно Антон иһэ туох эрэ дэлби ыстанна, оо ыһыы-хаһыы бөҕө буолла быһа. Пуорка ыһыытыы-ыһыытыы, хаһыытыы-ыһыыта киһини киллэрдилэр киирэн. Аны да детскэ буолаалла биир чаас иэдээ. Мин биир хоско сытара аастылар, хаайа аастылар. Оттон куоракка экспергэ тиийдибит. Аһыыр да кыах, олорор да кыах оҕолорбор тиийэн Туйааралаахпар. Оттон дьэ Күтүөппүтүнэн массыынанан медцентрга бардыбыт. Онно направлениелар. Ону хастан кэлээриҥ дии олорбуттар. Мин аан таһы олороороммун уже аут. Бүтэ аал. Өйдөһүтэрэ. Ону эмээхсиним ыһыы скорая помощь кытын ханна ыһыы-хаһыы буолбута кэлэнэ көрөннө һуу-һаа буолан радиореанимация киллэрбит. Онно мин үс эпэрээссийэни баран кэлбитим. Тыҥалар уу үөскээбит эбит, ол дэлби ыстаммыт эбит, ириҥэрэн. Аны сиһим травмалаабыт, онно ириҥэ үөскээбит. Аны үһүс эпэрээссийэни куртаҕым язвата тоҕо тэппит онно сыттахпына. Иэдээн, мин онно туру арай биирдэ иһэккилээ көрүннэ. Ити ай көрөмөмү бэйбин билбэтим соһуйдум. Ити канцелярга оҕолору көрдөрөөччүлэр буолбат да, искилиэт курдуктары, дьоннору үүт-үктү оннук буолбуппун. Дьэ дьаабы. Оттон дьол операцияны ылан хаҥа дьылына аҕыс күн куртаҕым операциятын аҕыс күн буолбута кэнниттэн таһаарабыт хаҥа дьыл буолла диэн буолла. Ытыары түһүҥүтэ уна туох да туалеты эмиэ уох диэтим. Уох таххаҕын диэтибит да, ол да тахамы кэлэн дьэ үлэлээбитим. Это кэлэн тахамын уон сорбоҕуна кэлбит. Ити ити Хаама тугум ити. Ити түөрт моһоллору төлөтөһүмэ күбүгүнэ дылбыт чыып-чаап дьиэлэр оҕортук. Онон ити моһоллорбут итинник. Онон те медцентрга тутуллубутар Михаил Ефимович Николаевка меха махтаммыт киһи да суох буолуо ис дууһабар. Оҕордук хапта. Ити мин эрэ буолуо этэ. Төһөлөөх элбэх киһи быыһаммыта буолуой? Оһаҕана куолу оҕо буолаллар этэ. Ото бу биһиги даҕаны сүүбүргүү сылдьарбыт. Оттон эмиэ ол миэстиэнтэр баар буолан ити сылдьабыт дии. Онно ол иһин Ньукулаа Пергей Уйбаанабыс да буоллун, мин да буоллун, бу манна да улахан эпэрээсин ааспыттар элбэхпит ээ. Миэстэлэриттэн абыраммыт киһи элбэх буолла. Тыын ордубут. Төһө тиэрдик хапта. Уонна Итиэннэ Алексей Алексеевич оҕолоруҥ туһунан оттон һырдата һырдатыы. То улахан оҕобут Туйаара Алексеевна Хабаровскайы үөрэнэн бүтэрбитэ хотугураабыт диэн. Кини хаама таһаарыылаахтык үлэлээбит көнө Дьокуускайга Санкт-Петербург филиалыгар технология и дизайн диэҥҥэ онно үлэлээбитэ. Онно үлэлээн да кини туох да сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Уонна то дизайнердар союзтарын чилиэнинэн ылыллыбыта. Оҕурдук өссө да үлэлиэхтээх этэ, тыыннаах буолан ити ыалдьаахтаан туораабыта олохтон. Ити биир хаамай эрэммит киһим кини этэ. Оттон иккис уолум Алексей Алексеевич кэмбилин Торой Күүлэккэ олорор. Кини юбилейнай бүтэрбитэ куоракка. Ол юбилейнай бүтэрэн эмиэ үчүгэй баҕайытык үөрэммитэ. Өссө халгы үөрэттэрэ ыытаары гыммыттарын барбатаҕа бэйэтэ. Кэргэннэнэн Торой Күүлэккэ учуутал кэргэннээх, ол онно олороллор билигин ыал күүс буолан биэс оҕолонон билигин коренной олохтоох. А то Туйаара Алексеевна буоллаата уоллаах кыыстаах билигин куоракка табаалы кыыһа ыал буолан буолаары сылдьар буолбут тутэ оҕурдук. Уол колледжка үөрэнэ сылдьар хайыыр Медколледжка. Алексей Алексеевичтаах оҕолор улааттахтара дии. Алексей Алексеевичтаах оҕолор улааттахтара дии. Улаханнара биир уол кэргэнин уола туох учууталлыыр, биир уол бу Бүлүүгэ армияҕа сылдьан кэлэн уже Бүлүүгэ быраатын кытта Бүлүү педучилищетыгар онно үөрэнэ киирбиттэр быйыл. Оҕурдук. Ити Алексей туһунан кыратык ырдаттан аастахха, Кини улахан сүрдээх уус дьэ. Олох саха эрэ биллэр да курдук мааныахпар. Кини чорон чөчүүтүнэн уонна ол ювелирина бүтэрбит буолан ити сиэргэтиилэри сэмэхтэри көмүскэйин уһанар. Төһө баҕара кыахтаах. Туосена творческай туохтаах сүрдээх. Ити ол эмиэ ити кимнэринэн ити маҥаастарынан бэриллибит талаан кэлэ турар мин нөҥүө бэриллэр буолла кэлэ турар оҕурдук уонна ити ким мааһыҥкабыт оҕо даҕаттан бэлиэт манна билигин хаама тутаах үлэһиппит оҕурдук второй крупалаан бэлиэт уонна Балбаара Алексеевна билигин оттон бу оскуолаҕа үлэлии сылдьар завуч буолла икки сыл үлэлии сылдьар Так уонна кыра уолум Николай Алексеевич ЯГУ-ну ол строительнай факультет кыһыл дипломунан бүтэрбитэ. Уонна билигин предприниматель буолан туох да ыалларга тутуу буолан тутан, дьиэ-уот буолан тутан биригээдэ тэринэн быдьаһыкка сылдьар үлэһит, үлэһит оҕурдук. Төһө тиэрдик оҕурдук. Хэп, дьэ, Алексей Алексеевич биһикки уһуннук сэһэргэстибит. Биһиги өттө бэйэбит да манна сэһэргэһэр идэлээх дьоммут. Дьиэ таһынааҕы сэһэннэри баҕас. Көрүстэхпинэ. Онон дьэ, Алексей Алексеевичка олох бу курдук дьиэҕэр бу курдук налыччы бэйэҥ дьоллороҥҥун ити олоххун сырдатан ааспыккар улахан махта. Дьэ уонна оттон бу эн үлэлэриҥ туһунан баарыын мин этэн аһарбытым олох бу Саха сиригэр биллэр киһигин диэн. Худуоһунньук өттүнэн, олохпут биллэҕин үлэһит өттүнэн, онон дьэ бу кинигэлэргиттэн дьэ баһаалыста дьэ билиһиннэрэн, көрдөрөн аас эрэ диэн көрдөһөбүт. Мин биирик кэпсиэхпин сөптөөх. Мен пенсия тахкыымаҕа иннигэр аҕабы хаартыската суоҕун иһин сөптөө. Бу сэрии тиэмэтин үлэлээн, сэрии кыттааччылар үлэлээммин, аатар мин онно кини аатын сэрии туһунан үйэтитиэм диэммин үлэлээбитим. Оны ити бу холобур оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын, бу Саха сириттэн буойун суруйааччылар диэн туоҕу Буойа суруйааччылаах кырыыккалар ханна да уох ханна да уох этэ. Ол барыта хаһыаттарга, учебниктарга маннык ыһылла сылдьар этэ. Ону мин систиэмэлиир санаамнан дьэ бу холобур туохтаатым бу көр маннык арыйан бу манна көрдөөн-көрдөөн бастаан 19-у булбутум. 19-у булан бараммын дьэ ону уруһуйдааммын ону мунньаммын ити аккырыка оҥотторбутум. Туох 2000 уоһаллаахха. Утугунан уруһуйдугунуй? Тууһунан. Туус уонна фломастер. Ону ити бэйэм хаҥа туохтааммын технология это тиэхиникэннэн бэйэм оҥорбут үлэм ити. Ээ, тоҕор бу. Туох да сүрдээх мээккэ иҥин буолар эбит. Уруһуй оннук. Уруһуй мээккэтик таххар эбит. Фломастерынан үлэлээтэххинэ, туоһу фломастерынан заправкалаан баран уган ыла-ыла үлэлиир. Ээ, эмиэ туһунан Оҕурдук. Оттон где-то 19 бойоһуруйааччыны буламмын аккырыкка оҥотторбутум. Бу овсекка. Ол оҥотторбутум кэнниттэн Үөһээ Бүлүү эрэдээксийэтигэр бу Улуу Кыайыы кынаттанар диэҥҥэ бу брошюра таһааттарбытым бу. Бу. Ити Галина Васильевна итини бэйэтэ ылсан редакциялаан иһин тохтообута. Оттон бу манна автобиографияларын Кыыһым Балбаара Алексеевна Неустроева кини булан туохтан компьютертан интернеттэн булан барытын бу кини суруйбута. Миэнэ уруһуйана кыттыгас үлэбит буолар. Оннук эбит дьэ. Элбэх уһуннаах да үлэ эбит да. Хете, ити уһуллаахха. Оттон Ол кэнниттэн дьэ бу портреттарым тах тах табыллыбыттар курдук санаатым. Ол иһин оттон эр ыламмын бу Саха сирин Советскай Союз геройдарын уруйдуурга санаммытым. Кинилэр буолар 25-тэр. Эмиэ ити технологиянан ол гынан баран ол саҕана Аны биир тыраамбаланан хааллым. Бу тарбахпын ыстынака быстараа. Дьэ, оо, ити былааным тоҕунна диэн улахана санаарҕаабытым. Дьэ, ол да буолла туох баар санаабын мунньаммын бу икки тарбахпынан бу уруйдаан ипсиэ дьэ Хитэрдим. Хитэрдим. Оҕурдум. Оҕурдум. Онон эмиэ 25 герой. Саха Уонна биир Россия геройа киирэр итиннэ. Итиннэ. Оҕурдук. Дьэ бу бу дьэ бу төһөлөөх үлэттэн бачча элбэх Оо дьэ. Аккырыкка такка холобура бу маны бу аккырыкка таһаҕа буолбакка били аачы туохха оҥороҕун дии. Аа тириигэ уруһуйдаан. Аа тириигэ уруһуйдугун улахан маннык. Аа улахан. Онтон баккырыкка оҥороллор. Аа онтон таккырыкка оҥоттообут. Дьэ бу маны бу ким да билбэт тигинэн үлэлэрэ. Бу дугулуу үлэлэр улахан. Өлөксөй Өлөксөйөбүс бу манна дьиэтигэр олорон сааһыран баран пенсияҕа таххан баран үлэлээбит үлэлэрэ. Бу маны Үөһээ Бүлүүгэ туохха телестудия үлэлиһигэр Татьяна Потапова диэн кыыс баара. Ол кэлэн манна 25 мүнүүтэлээх туу туу устууну оҥорон барбыта. Онон бу үлэлэрбин уруһуйдарбын туохха көрдөрөн тураллар телевидениеҕа. Вот, вот. Оҕурдук. Дьэ, дьэ онтон туран арай биирдэ дьэ, ээ онтон ити ити кими ити хааллын. Кими хаалларым хаалларымыах маны барытын кэпсэтилэр. Хаха буой хаха буойун Бу кинигэлэрин буобулашкаларын көрдөр көрдөрөҥүн. Хаха буойун суруйааччыларыгар кэлин туох. ГУБУ Победа бэрэссэдээтэлэ Уаров Прокопий Иванович диэн киһи ол киһини сибээстээбин. Оруобуна мин ровесниким учуутал эбит. Аны ол киһи миигин поддержкалаан дьэ туохтуур. Бу манна биир кэлин кистэлэҥ туохха сылдьыбыт Эбиттэ Ким диигиний? Кистэлэҥ туохха чааска уулуспалыы сылдьыбыт табаарыс ким диэн оо ким баар этэ суруйааччы чүөчэ Сыромятникова. Сыромятникова Анастасия диэн Сыромятников диэн буолуо Сыромятникова диэн А баар, а ол оҕонньору быһыылаах дуо? Сыромятников диэн. Ол киһи бу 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 ол ол киһи байыаннай чааска силэҥҥэ сылдьыбыт эбит. 15 сылга холобур кинини запрещенный эбит аата ааттанара. Ол ол портретын булан биэрбиттэрэ. Ону оҥорбутум. Оттугун итиннэ уоҕа эбит хайда буллубата. Оттон туран дьэ Ол Уваров Прокопий Иванович миэхэ бу кэнниттэн бу бу кинигэ бу бу Герои труда дьэ портреттара наада буоллулар диэн буоллар кинигэ таһаарыахтаахпыт диэн. Бу тоҕо киһи бу хатта. Элбэх. Ону Ата биир үс пиэт буолбата. Дэбиэстэ киһи өрөйөн оҥоруохха диэтэххэ. Ана туотун булах. Хатаныан наада дии. Хаартыскаларын хаһыаттаттан, оттон маттан чэ булуу-талыы хэптүө чэ. Ол була эргэ баҕа хаартыскалар иһин булларанна дьэ миэхэ мин оҥор кимиэхэ оҥотторобутуй диэбиттэр. Ынарата мунньахтаабыттар үһү. Ону буолан мин дьэ тыа иһигэр манна худуоһунньуктаахпын диэн бу үлэлэрбин көрдөрбүт ити Бу маны бу көрөҥөһүҥ бу бу социалистическай геройдара тоҕуон киһи портрета. Дьэ маны уруһуйдуохха наада уонна бу дьоннор оруобуна майгынныыларын курдук уруһуйдуохтааххын аны. Дьэ дии дьэ бу үлэни көрүү. Ону Ол мунньахтаан баран эппиттэр мин маннык худуоһунньуктаахпын тыаҕа, Үөһээ Бүлүү Батууга уонна ити аккырыыккалары көрдөрбүт. Аа, давай киниэхэ хакаастыаха диэн миэхэ хакаастаатылар. Бу Дьокуускайга төһөлөөх худуоһунньугу баара буолуо. Итини кыйан оҥорботтор, уруһуйдаабаттар. Үлэтэ да элбэҕэ бэттин да, скрупулезнай. Уонна эппиэтинэһэ ол майгынныахтарын наада дии. Ону Ону туохха Аанча тыыра формакка уруһуйдаан биэрдим. Оҕолор үлэ доо. Ону буоллаҕына ким да билбэтинэ. Бу Тиитэбистээн Тиитэбистээх көмөлөспүттэрэ. Оччолоох элбэҕи мен хайдах илиибин оҥороммун туох-туохпунуй? Туохтаан били хайдах гынабытый? Били билиэннэй баайытык туохха таһааттарбытын. Туох диэн этэй? Компьютерга. Бэчээттэтэ. Компьютерга бэчээттэттээн диэн. Били уонна ол уруһуйдатаабытым. Ол технологиятын аны баһылааммын ол кыһын оҥорон биэрэн ыыппытым. Вот. Хэпте. Дьэһүрдээх. Аа, оҕордук. Бу онон ол көрөрө ол Баҕаҕын таайан уруһуйдаабыкка хугастан көрдөрүөххэ буолду. Баҕаҕын таайан уруһуйдаабытыҥ. Бу Бу үс бырааттыыларта. Оттоку бырааппыт биһиэнэ ийэтин курдук этэ, онон улахан убайбын кытта бэйэбин кэмиттэн Дьэ бу бу курдук киһи уруһуйдуу. Бу оруобуна буолбут булуохтаах хайаан да. Таайбыт да эрэйбит да биир. Улахан убайбыт улахан убайбыт үксүн маарыҥныыр булуохтаах. Кини бастакы уола буолла. Онно Бу токуйтан эме тахтара. Оҕордук тигирди. Уонна дьэ бу Оскуолаҕа үлэлээбит сылларым туһунан бу Боотулуу оскуолатыгар бу 75 сылтан кэммин пенсияҕа тахсыахпар дылы эх изо-студияны үлэлээн бүтүөхпүт дылы хайдах бу оскуолаҕа бу изо-искусство хайдыбытын чечения хайысхата хайдыбытын туһунан Бу кинигэ бэчээттэммит исписээн дьаһап Дьөрдөөх үчүгэй кинигэ эмиэ. Били баарыҥы этэр уолан туаабы бар. Өссө. Ольга Григорьевна баар бэйэтэ көрүөҕэ уруһуйун. Билэрэ бу. Вот, дьэ бу маны уруһуйдаан баҕалбыт. Бу кини хиппик үлэлии сылдьар олоҕун тускулун үлэтин хайысхатын манна уруһуйдаабыт. Аа, оннук Вот. Ити ити. Инньэ гынаммын ол тоҕон герой геройдары уруһуйдаабытын кэнниттэн туохха кытаата кинилэр эмтэнэ сыппытым. Ровно ол кэмҥэ миигин ыҥырбыттара. Презентация аһарыт диэннэ. Ол Ярославскай музейа саха балаҕана баар. Ол онно ыҥыранна сылдьыбытым. Онно туох баайы уруһуйдуттан ити үлэ геройдара Африканович Африканович диэн уонна Уһалтан киһитэ бааллар этин. Олору Манна партияттар баар. Аа, баар, баар этиннэ. Һөҕөллөр. Үөрэллэр. Үөрэллэр, һөҕөллөр. Үөрүбүнэр да. Онон туох баар үлэбин барытын бу бу кинигэ мунньубутум. Бу кинигэ 141 киһи уобараһа үйэтитилиннэ. Үйэлэри уҥуордуур сырдык мөссүөннэр. Хаппыйда. 20 Буойун суруйааччы 25 Советскай Союз Геройа, Россия Геройа уонна 90 Үлэ Геройа уонна бу биһиги буойун тустууктарбыт Мордонохоп диэн Ыстапаанап Буучугурас диэн Бычырдаан диэн Икүүстээх диэн уонна Федоров Валерий аҕата Кыайыы Баһылай. Кыайыы Баһылай диэннэр олор уонна хамандыырын эй бу манна баар эбит ити бэйэм даҕаны хайда буола сылдьыбытым да буолла. Боро диэн киһи. Прокоппай диэн булуохтаах. Хамандыырын Бу үөлүү түспүт. били баарын били сүүрбэһис киһинэн көстүбүт киһим бу баар. Сыромятников диэн. Э, бу аа, сөп сөп. Ити ити. Сөп. Онон да бу Алексей Алексеевич 141 киһи уобараһа. эһиги учууталгыт бу төһөлөөх оскуолаҕа үлэлээбитин бары билэҕит. Онтон бу пенсияҕа таххан баран Манна ити олорон дьиэтигэр олорон олох кини бүгүн олорбот киһи. Дьэ бу айылаах үлэлэри ити көрдөрөн аһардыбыт ити портреттары игин барыларын бу уруһуйдаан бу Саха сирин социалистическай геройдарын бу дьоруойдары барытын эт илиитинэн уруучуканнан тугунан тууһунан уруһуйдаан үйэптиппит тэрин бу кини үрдээх дьолобуой киһи буолан барытын аны кэлэн баран мантыгын эмиэ үрдээх үлэ маны этэн тыынан ситиһэн бу кинигэ оҥотторон үйэтитэн иһэрин эһиги көрөҕүт көрдүгүт бу кини үлэтин түмүгүн бу кэнники үлэлэрин түмүгүн Уонна бу Сверкай алмазовый победа диэн бу таххыбыт кинигэ республика таһаарбыт кинигэтэ бу мин уруһуйдарым бу киирэ сылдьаллар. Бу барыта кини Хаха буойан. уруһуйдара бу киһи хаатыска таарарбат холобур манна бу кинигэҕэ көрөҥҥүн. Хаатыска дуу дии саныыр. А бу биһиги Өлөксөй Өлөксөйбүт бу уруһуйдаабыт уруһуйдара барыта бу манна улахан кинигэлэргэ бары киирэ сылдьалларын бу эһиги көрөҕүт. Онон бу Өлөксөй Өлөксөйөбүс киһи сөҕөн да били төһөнү сөҕүөҕүй диэбит курдук оннук үлэлээх хамнастаах киһи буоларын эһиги бу кэлиҥҥи үлэлэрин билбэккит сорох дьон онон бу биһиги эмиэ кини бу үйэтиппитигэр бу кинигэлэрин үлэлэрин үйэтиппитигэр көмөлөһөммүт Анатолий Титович биһикки эмиэ бу кинини устан, бэйэтин үйэтитэн, бу үлэлэрин көрдөрөн итирдик үлэлии сылдьабыт. Онон дьэ итирдик Өлөксөй Алексеевиһи үлэлэрин итирдик көрөҕүт. Өптө бу кинигэм бу уруйдааҕы портреттэрин көмөтүнэн диэххэ наада дуо бэтэрээннэри үйэтитиигэ үлэлэспитим иһин Быйыл кулун тутар ыйга республика бэтэрээннэрин республика бочуоттаах бэтэрээнин тугун биэрдилэр значогун. Значогун. Ардалаан биэриэххэ. Оҕото бу үлэлээбит үлэм түмүгэ буолла. Вот, вот. Бу курдук үлэ барахсан оттон бу курдук дьону сэргэни үйэтитэн бу курдук үтүө үлэтэ бу дьоҥҥо сэргэҕэ төһөлөөх үтүөнү баҕаран туран баччалаах үлэни Ото улахан туга хуох була маттыган өстө. Төлөбүрэ тойо майа да хуох бу. Хуох бу мэккин хачыл баппын. Вот. Дьэ бу маннык айылаах сүүһүнэн бартыреты буор босхо хайдах буолбут киһи оҥоролоруой диэн курдук. Чэпчэки сыанааталаабыттара. Аа, чэпчэки, символический. Улахан худуоһунньуктар курдук улахан символический. Ирдээбэт буолла. Төхтөр төһүлэбэт. Ол буор бастакы матта бат дьокуус. Дьэ диидик. Онон бу Алексей Алексеевич үлэлэрин билистигит, учууталгыт. Онон баллаана дьэ билигин аны кини бу курдук бу деловой, бу курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан бу уруһуйдары уруһуйдаан итиирдик республика таһымнаах үлэлэрин көрдүгүт уоннаттан манна Алексей Алексеевич олорор дьиэтигэр бэйэтин художественнай уус-уран уруһуйдар диэн. Ол аата дьэ кини бэйэтэ туохтан эрэ сылтаан, хайдах эрэ санааттан, хайдах эрэ балаһыанньаларга уруһуй улахан уруһуйдуур киһи мээнэ уруһуйдаабат, туох эрэ санааттан уруһуйдуур, ону ити бэйэҕит холобура иһиттигит кини кэпсээниттэн, кини улахан эдьиийдик үлэлэргэ хайдах ыстан үлэлиирин. Онон дьэ бу уруһуйдарын кэпсииригэр биһи көрдөһөбүт. Туох анааттан, хайдах анааттан уруһуйдаабытын уонна дьэ оҕурдук кэпсииргэ көрдөһөбүт. Кэмин уопсайынан итэҕэйэр идэлээхпин уопсайынан хапта. Онон сирбин дойдубун куруук убаастыыбын, ахтабын, саныыбын. Дьэ холобур бу төрүт дойдум бу баар. Төрөөбүт кииним түспүт сирэ бу. Бу бу ити икки андылар. Ити буоллаҕына олох былыргы биһи аҕабыт ийэбит өтөҕө уота итиннэ оттоку убайбыт Ньукулай Алексеевич олорон бултаан-алтаан чулуу булчут аатын ылан кини хаалларбыт тутуулар ити. Ол хаҕана ити холхуос пиэрмэтин хотону кытта баар ити. Ити ким диэн эбэний? Ким диэн ааттаах эбэний? Бу Ойуун күөлэ диэн эбэ. Ээ, билэ эппит. Аа, билэ, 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 миһи аймахтарым. Төрөөбүт үөскээбит сирбит ити. Ордук эбит. Ордук. Бу бу күөл балыктаах, көтөрдөөх, үүрэрдээх, ордук хэппилиэн да олороллор. Ол биһи тастын ити сыдьааммыт төрүччэбитинэн бырааппыт бу дойдуга эмиэ олорор кэлэр барар бултуур. Ордук уон аймахтарбыт эмиэ сылдьаллар итиннэ. Уонна бу Алексей Алексеевич бу дьиэтигэр халгыы биһи көрөбүт уруһуйдарын. Онно бу маҥан сылгы турар дьэ. Күһүҥҥү көмүс күһүн пуонугар. Бу эмиэ туох эрэ санааттан уруһуйдаах буолуохтаах. Онон эмиэ дьэ маны кэпсии түс эрэ диэн эмиэ көрдөһөбүт. Уохча бу өйтөн оҥоһук буота бу хаартыскаттан оҥорбутум. Дьөһөгөй диэн кинигэ баар итиннэ. Ол кинигэттэн ыламмын композициялары кылгатан сүрдээх улахан киэҥ панорамнай этэ. Оттон оҥорбутум. Бэйэм да наһаа ымсыыра көрбүтүм үчүгэй баҕайы. Кутуругун туокка атыны эрийбит этэ. Ону мин спокойно фоҥҥа итиитик туохтаабытым. Бээрэ да, Ома Алексей Алексеевич, бу уруһуйуҥ туохтаах историялаах этэ, мэмээнэ уруһуй буотаҕа. А, бу атын уруһуй этэ дуо? А, ол, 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 ол. А, сөп. Чэ, баччаҕа итини устуохха эрэ киитэбит. Ол уруһуйу. Ити, ол уруһуй туох диэн? Ити Розалия Федоровна били хопхуостар эстиилэригэр паайга тиксибит биэтэ сөп Ону буоллаҕына ити элбэх элбэх сыл биһиэхэ иитилиннэ уонна элбэх кулуну бэлэхтээтэ. Арай биирдэ бу хартыынаны кулуну тоҕо мин маҥан гыммаппын диэн өйдөөн. Ол иһин маҥан гына уруһуйдаатым кулунчугун. Уонна оттон нөҥүө сылыгар маҥан кулун төрөөтө Биһиэхэ мээнэ маҥан кулунчук төрөөбөт ээ дойдутабыт. Атыыра да маҥан буолбатах этэ. Ону маҥан кулун кэллэ. Ол оҕото Ол оҕотун эмиэ маҥаны төрөөбүтэ. Аны ол ол оҕотун буола Хаамынов Уйбаан Хаамынов ким Петр Иванович ол туохтаабыта ылбыта оҕурдук. Онон бу бу уруһуй уруһуйдаабытым кэнниттэн итинник төрөөбүтэ. Онон ону дьиктиргээбиппит биһиги. Билигин маҥан сылгыга элбэх буотта. Уота биир биир баар. Хас биир баар. Биир баар. Оҕурдук. Оннук эбит. Ити картинаны мин буккуйаан Тититтик. Дьэ Өксөл Өксүөбүс ана биир уруһуйун көрөбүт. Бу уруһуйдара уонна эһиги бэлиэтии да көрбүккүт буолуо хайдах эрэ бу дэйбиирдэринэн тумулуктанан дэйбиирдэр хайдах эрэ эйгэлэрин эмиэ дэйбиирин туһунан атта саха киһитигэр туһунан эйгэлээх эмиэ улахан үрдээҕи ытыктыы тэрилбит буоларгыт буоларын бары билэҕит. Ону кини хайдах эрэ икки өттүгэр уурар эбит. Ити манна өйдөөн көрдөхпүнэ. Элбэх диэҕэ дэйбиир. Онон бу икки өттүгэр биир өттүгэр хара, биир өттүгэр маҥан дэйбиирдэрдээх эмиэ оннук Күүйүү киэргэллээх бу сэттэ кыталык туһунан уруһуйгун эмиэ туох анааттан манны уруһуйдаатыҥ диэн кэпсээр дьэ. Мин бу кырдьык манна буолла сүрүн төрүөтүнэ Кытыл Уйбааны билээт буолбат Билэн. Ол бу бу алаас кини хаартыската эптэ. О кини түһэрбит хаартыската. Ону була бу хайа алааһай диэбит, Мэҥэ Хаҥаласка баар диэбит. Бу була Чоочо баай Чүүйэ диэн алааһа диэбитэ. Чүүйэ, Чүүйэ диэтэ быһыылаата. Онно була биир кыталы оҕотох мээнэ сылдьарын, быалаама илдьэ сылдьарын ону түһэрбит этэ. Онтон мин туоламмын арааһа маны композиция оҥоруохпун диэн бурдук туохта бу хаһыс иккис композициям бу. Бастакы композиция атын этэ. Бу соҕотох кыталык турар этэ. Онтон алта кыталык кэлэн түһэн эрэллэрэ баар этэ. Ону уларытаммын бу мэтэ ыал киһибин. Онон бу биһи сирдээҕи олохпут биһи бу сэргэ буола төрүт саха буоларбытын көрдөрөр диэн хэптэ уонна алаас сир онон бу икки кыталык оруосалаах оруоса биһикки уонна ол биэс айыыһыттарбыт оҕолорбут иһэллэр диэн Оннук тиэмэлээх ити оҥотторбутум. Бу Окко Чоочо баай Чүүйэ диэн алааһа диэн Кыталы Уйбаан эппитэ бэйэтэ. Хаартыскатын көрдөрбүппэр. Онон бу бэйэтэ иһин туһунан историялаах. Эн хаартысканы үтүктэн ылыы буоллаҕына уруһуйдаатаҥ плагиат дэммэт гынан баран эн худуоһунньук буоларын быһыытынан уларытыахтааххын, сөбүлүүргүн киллэрэн биэриэхтээххин, сирэйгин сирбиккин хуаххыныахтааххын. Ол иһин худуоһунньук буолар бу киһи. Дьэ, Розалия Лазаревна, уна Лөксө Лөксүөбүс, оттон бу булуҥ, итии булуҥ диэҥҥэ дьэ олохсуйан олорбуккут, дьиэ-уот боҕону дьэтэрин аҥыт, үрдээх кыраһыабай дьиэлээх уоттаах, оттон бу кыра дьиэҕитигэр киирэн олороот, билигин улахан дьиэҕитигэр оҕолоргут олороллор. Бу дьиэни мин туппутум диэн өссө манна этиэҥ ааһыах кэпсиэххэ сөп, онно үчүгэй баата олороргут мин эмиэ астынабын, үөрэбин. Туппут киһи быһыытынан. Эн биригээдэҥ. Мин биригээдэм аа. Онон дьэ, Өлөксөй Өлөксөйбүһүттэн кэпсэттибит. Онон дьэ үчүгэй баҕайыта Өлөксөй Өлөксөйбүс кэпсээтэ, ити олоҕун, үлэтин, хамнаһын, араас быһылааннар да тустарынан дии кэһэргэһии быһыытынан. Онон үчүгэй баҕайытык дьон сэргэ истиэҕэ, сэргиэҕэ диэн мин эрэнэн эрэнэбин. Уоннаттан эһиги дьэ билигин Бэйэҕит бууду бииргэ олороҥҥут кылгастык отто бу дьэ төһө өр кэмҥэ хайдах олорбуккут туһунан итиэннэ отто дьонноргутугар, оҕолоргутугар бары көрөр дьоннорго кэс тылы, үтүө-мааны тыллары этэргитигэр көрдөһөбүт. Чэ, Алексей Алексеевич кэпсээн хаҥара олорбут киһи эн хаҥалаа эрэ. Там эппитим курдук Розалия бэйикки 1973 сыллаахтан билсиспиппит уоннаттан Хокуонайына ыал буолбуппут тоҕуон Хэттуон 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 түөрт сылынан ааҕыллар. Оҕоон төрөп кыыс кыыс төрөөбүтүн кэнниттэн регистрацияламмыт. Регистрациялабыккытын ааҕыллар. Туйаарабыт төрөөбүтүн кэнниттэн регистрацияланан ыал буолан бу дойдуну 75 сыллаахха булбуппут. Оҕот. Онтон онтон ыла чэ күн бүгүнүгэр дылы олорбуппут туһуна бу арасаалааһына бэйэтэ кырата кырдаттын. Аа, дьэ Лааровна. Оттон биһиги дьиҥинэн куһаҕаны уохтуу олорбуппут. Иккиэн отто биэс оҕону төрөтөн бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэн олорбут дьоммут. Олоробут. Олоробут билигин даҕаны. Уонна бу оҕонньор сүрдээх үлэһит. Билэ. Киһи бар билэ. Туох туох да сүрдээх булчут. Онон биһиги оҕолор оҕолорун эмиэ уолаттарын кыргыттарын булка туйаарытын муҥнааҥын балыктыырга кытары үөрэтэр этэ. Ол муҥнаах күөлгэ киирэн илимнээн таххааччы бэйэтэ. Ото уолаттара диэн бэйэтэ батыһыннара сылдьан туох баар үлэҕэ барытыгар үөрэппит оҕону. Мин эмиэ оттон дьиэ иһигэр Дьиэ үлэтин эмиэ оҕолорум көрөн турбатах оҕолор уолаттардыын, кыргыттардыын бары тэбис-тэҥҥэ үлэлээн, хамсаан кэлбиппит. Оннук. Бу оҕонньор өссө миигин ачаалатан наһаа улахан ыарахан үлэҕэ сырытыннарааччыта буолар. Оннук. Онон кини харыстаан мин бачча ааспат ааспат тыыннаах кэлбит киһибин дьиҥинэн 17 ааспар инбэлиит буоламмын өлөр өлөр ыйаахтаах этим. Онто бу туох киһиэхэ сылаас хоонньуулаах киһиэхэ түбэһэммин биэс оҕону төрөтөн бу билигин 73 сааспын сотору туолаары олоробун. Онон бэйэбин Ото Лаарыналаах иккиэн даҕаны бэйэ-бэйэҕитин даҕаны өйөһөҥҥүт эн даҕаны оттон Өлөксөй Өлөксөйүскүн өйөөн эмиэ харыстаан ити этэн аһарбыта дьыбалыһаннан барытын сылдьан Оннук иттэһэн дьахтарга хаамай туга диэн эр киһиттэн Эр киһи көмүскэлэ кини сымнаҕас сыһыана наада. Дьахтар киһиэхэ. Эр киһи түтүө татаа курдук эбитэ буоллун пахай дьахтарыҥ иэдэйэр. Дьахтарыҥ эмиэ үчүгэй буолан Өлөксөй Өлөксөйүн байылаах үлэ бөҕөнү үлэлээн ол сүүһүнэн хас да сүүһүнэн бартырыах бөҕөнү уруһуйдаах биэнсийэҕэ таххан маан эмиэ араас эпэрээссийэ ити кэнниттэн доруобуйатын аахсыбакка үлэлээн уонна бултаан дьиэ-уот оҕотуттан Сылдьар буоллаҕа дии. Эмиэ. Быйылар күннэринэн онон итиитик истиҥник лааһарабын эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиибит. Антыгыт итиэспиһиккэ уонна аҕалар күннэринэн. Лөксө Лөксүөбүһү эҕэрдэлиибит. Онон чэ бу эдэр ыаллар бэйэ-бэйэҕитин үрдээҕин өйөһөҥҥүт, кэргэҥҥитин харыстаан, оҕолоргутун үчүгэй баатык көрөн-истэн бары Үөһү ас үөһү ас ииттэн оҕуруот оҕону олордунан сүрдээх бэйэҕитин көрүнэн олоруҥ диэммин баҕа санаабын этэбин. Биһи мин былыр-былыргаттан үөһү даҕаны көрөр этим көрөр этибит оҕуруот оҕону олордунан ас ас-үөл боҕону астаан олорбут чүөчэбит. Онон чэ Бу дэриэбинэ эдэр эдэр чуо-сиэнэн эдэр ыаллар бары бэйэҕитин көрүнэн дьоллоохтук олоруҥ билиҥҥи киһи үлэлиир-хамсыыр буоллаҕына хаһан да дьадайбат, үлэ баар киһини киэргэтэр, үлэ баар киһини дьоллуур, оҕолоргун оччоҕо эһиги дьоллоох ыал кэргэн буолуоххут, элбэх оҕону уонна төрөтөн иитэн олоруҥ. Баҕа санаабын этим. Наһарабын оттон олор далбар хотуммут буоллаҕым билиҥҥи кэмҥэ ити туох баар улахан тэрээһиннэргэ холобур ити быйылгы ыһыахха даҕаны итиэн оттон биллэн көрөн кыһаллан кымыстаан иҥиннээн ити ыһыах тэрээһинигэр эмиэ билиҥҥи кыттыһа сылдьарыҥ үрдээх үлэлээх баҕайы ити эмиэ түбүктээх баҕайы онон отто дьэ лааһарабын эмиэ олох доруобай сырыттиэн биһиги эйиэхэ баҕарабыт главное доруобай сылдьыахха наада оннуттан олоххо баар ситиһиини барыта ситиһэн олорор дьоҥҥут онон доруобуйаҕа пааргынытта этэҥҥэ улахан Бэйэ-бэйэбитин өйөссөн этэҥҥэ баччаас утуйа тиийдибит оннук Онон өссө да аны уонтан тахха сыл бииргэ олордорбут диэн баҕа Оннук боҕо буолла былаан оннук буолуохтаах Оттон билигин олох иһин тубуста онон ким кэм былыргы курдук ыарахан олох буолбатах иһин киһи сүүс сааһыгар да тиийиэн сөп тоҕор. Оннук. Онон дьэ Лөксө Лөксүөбүс эмиэ бар дьоҥҥор, ыччаттаргар, үөрэппит оҕолоргор, дьоҥҥор-сэргэҕэр эмиэ кэс тыл диэн оттон үтүө баҕа санаам этэргэр көрдөһөбүт. Мен учуутал киһи быһыытынан биири таба өйдүүбүн. Киһи учуутал үлэтэ кини оҕолорунан оҕолоро төһө сайдыылаах, үлэһит, төһө дьоҥҥо туһалаах дьон буолбутунан онон учуутал үлэтин сыаналанар. Ол учуутал бэрдэ диэн буолбатах, ол эн үөрэппит оҕоҥ эйигин эйигиттэн төһө үчүгэй ыччаттары ииппиккинэн онон эн төһө олоххуттан бэйэҥ олоххуттан төһө туһалааҕы иҥэрбиккинэн онон сыаналаныахтаах. Оннук ээ. Уонна оҕону хаһан баҕарар бэйэҕит оҕолоргутун үлэннэн, хамнаһынан иллэҥ бириэмэтин төһө кыалларынан аҕайатан иитиэххэ наада. Оччоҕуна эрэ оҕо ону-маны өйдүүрэ, дьоҥҥо туһалаах буолара, кырдьаҕастары убаастыыр буолара, сирин-дойдутун убаастыыр буолара онтон тутулуктаах. Үлэлиир оҕо. Оттон ачаалатан иитии олох мэһаныахпыра өстөөҕө. Өстөөҕө. Ону оҕону буорту гыныы диэн. Гыныы диэххэ сөп биримээнэ. Оннук. Биһиги ол сэрии сылларыгар төрөөбүт көлүөнэ оннук токуйдаахпыт бары. Онон дьэ, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ барҕа махтал. Киһи баатык эһэргээбиккитигэр, кэпсээбиккитигэр өссө төгүл итиэннэттэн дьэ ытаатан ититик олорбукку курдук бэйэ ааты өйөһөн, оҕолоргут хонноҕун анныгар үчүгэй баайтык олоруҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Кэлэн барбыккытыгар эһиэхэ эмиэ махтал бу уһулбуккутугар, үйэтиппиккитигэр.